Gar-aneɣ kra n wussan kan, ad d-tili imahat talwit deg uɛeddi n yimsebriden deg umkan iwumi qqaren Rḥaḥliya i tewwurt n temdint n Tizi Uzzu, anda d-tili ccedda ilmend n lebni n yiwen uxenduq neɣ la trémie. D amkan anda d-tili ccedda ladɣa di tṣebḥit, anda qwan imsebriden s tkeryas d ikumyan, iwumi nezmer ad nernu yir lḥala uqelleq n kra inehharen. Nesteqsa-d ajenyur n tkebbanit Bukayes ɣef lxedma amek i tetteddu deg umkan-agi, ad s-id-nsel. Bon, en principe, ass-agi-ni nesɛa, nfak, Ass-agi d ass n lexmis. Ass-agi d ass n lexmis, nekfa la couche-agi dagi 11h40, akka. Bien, aql-aɣ après les réceptions fkan de bons résultats. Donc, on va entamer, amesqan tura, la 040-51 akina. Comme ça, tameddit-agi ad nexdem l'imprégnation, ad nimprégner dagini. Azekka, inchallah, le vendredi, ad nebdu dagini les enrobés. Ad sers les couches de béton. C'est-à-dire le tapis. Voilà, c'est le tapis. Ensuite, ma c'est le tapis de balancer une voie dagini. Tagi tettruḥu si Ɛezrezga vers Tizi Uzzu. Akka. Ad tt-id-nbalancer dagi. Wa nkemmel, ad nkemmel qis la voie nniḍen akina. Ar tama-ina. Ar tama-ina, les terrassements, les éléments-agi-ni, mesqan tura, le 1JA. Donc la voie akini, i lweqt ara d-bdun ad sɛeddayen si akini? Au pire des cas. Bon. On espère, inchallah, azekka ad tt-nkemmel. Donc ass n ssebt neɣ ass n lḥedd? Ass n ssebt neɣ ass n lḥedd. Ad tili, inchallah. Ass-agi d ass n lexmis. Ccedda iḍerrun dihin. Ad tenqes ccedda bṛebbi, inchallah, syagini, parce que syagini ccedda yellan kina. Donc ad tɛeddi syagini. Comme ça, nekkni ad nterrasser dihin, ad sersen les 1JA, les éléments seuls. Ad nḥelli qis deux voies. Lɣaci ad nbalancer les deux voies aller-retour dihin. Comme ça, nkemmel les terrassements-nneɣ. I lweqt akkit ara tfak tinna-agi, la trémie akka, à peu près? Bon, acu ara k-iniɣ tura, la trémie-agi, nesɛa akkagi, à peu près, parce que ar zdat-ina ad taɛer ciṭuḥ, parce que la d-ittṣubben, oui, seg barrage. Waḍiyen akkit. Voilà, donc ad s-npréparer des déviations. Comme ça, inchallah, d'ici 3 mois, inchallah, parce que aql-aɣ, kullec ad ifak dagi. Nxeddem ḥala ma deg yiḍ, 8 deg yiḍ, neɣ acu. Wallah. Comme ça, inchallah. Tanemmirt. Isem-ik? Ad nernu kan ad d-nini, axenduq-agi d wis tlata ara yettwabnun deg ubrid-agi, abrid aɣelnaw wis 12, yettawin gar Tizi Uzzu alamma d Iɛeẓẓugen, Friḥa d Uẓeffun, ruḥ akkin alamma d Bgayet. Axenduq amezwaru yettwabnan yella-d di Lwad Ɛisi, d win ideg d-tella lemɣawla, imi ifuk 4 wagguren. Wis sin i d-izgan di Cɛayeb, mazal lxedma ur tfuk ara deg-s. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.